Bilmiyorum. Demir korkuluklar üzerinde çok sayıda asma kilit var. Yani koridoru göstereyim. Şu kadar darlıkta bir koridordan çıkıp iniyor insan. İmparator portreleri antik Roma'dan değil. Orta Çağ'da kurulmuş kutsal Romacı. Almanya Frankfurt'tan herkese selamlar. Bugün Almanya'nın finans merkezi Frankfurt'tayım. Buraya finans merkezi denmesinin sebebi 300'den fazla banka merkezi bu şehirde bulunuyor ve günlük işlem hacmi yaklaşık 90 milyar euronun üzerinde. Bu şehrin tam adı Frankfurt am Main. Çünkü yanımda görmüş olduğunuz Main Nehri'nin kenarına kurulmuş bir şehir. Şehrin farklı bir adı daha var ilginç bir şekilde. Manhattan diye bir isimlendirmesi de var. 1990 yılında Amerikalı bir gazeteci dalga geçmek amacıyla Manhattan'a benzetmiş. Yani burada gökdelenler var. Ayrıca ekonomi finans merkezi olduğu için ABD New York'taki Manhattan'a benzetmiş ve dalga geçmek amaçlı Manhattan ismini vermiş. Almanlar da bunu kabullenmiş. Main Nehri'nin kenarında kurulduğu için hem gökdelenler olduğu için hem de finans merkezi olmaktan gurur duydukları için Manhattan ismini de kabullenmişler. Bugünkü planım şöyle. Önce Eisenhower Köprüsü'nün üzerinden geçip Römerberg Meydanı'na gideceğim. Oradaki binaların hikayesini anlatmaya çalışacağım. Daha sonra Frankfurt Katedrali'ni göstereceğim. Oranın hikayesini kısaca anlatmaya çalışacağım. Sonra gökdelenlerin olduğu kısma gideceğim. Vaktim olursa Main Tower'a çıkıp şehrin bir de yukarıdan manzarasını göstermeye çalışacağım. Sonrası için bir planım yok. Hadi başlayalım. Şu an saat 11'e yaklaşıyor. Cumartesi günü insanlar sabah sporunu Main Nehri kenarında yapıyorlar. Şu karşı tarafta görmüş olduğunuz gökdelenlerden dolayı Manhattan ismini aldığını söylemiştim. Burada 200 metreden yüksek 5 tane gökdelen var. İlki 1972 yılında yapılmış. En yüksek olanı şu ortada karşıda gördüğünüz Commerzbank'ın merkez binası. Şimdi şu köprüyü de geçtikten sonra Eisenhower Köprüsü'ne yaklaşacağız. O köprünün de hikayesini köprü üzerinde geçerken anlatayım. Nehir üzerinde aktif olarak su sporları da yapılıyor. Kano takımları veya bireysel kano kullanıcılarında görüyorsunuz. Yani nehir çok temiz durmuyor açıkçası. Rengi grimsi bir renk. Gri yeşil arası bir renk. Büyük bir şehir. Yaklaşık 750 bin kişi yaşıyor şehir merkezinde. Roma döneminden kalıntılar çok fazla. Şimdi Römerberg Meydanı'na gittiğim zaman ondan da kısaca bahsedeyim. Nehir kenarında yürürken çok sayıda ördek görebilirsiniz. Maalesef ördeklerin dışkılarından dolayı çevre biraz kirli. Şurada 4 tane yavru ördek var. Her köprü altında böyle yatan evsizlere de denk gelebilirsiniz. Büyük şehirlerin böyle problemleri de oluyor. Neredeyse her köprü altında bir tane evsiz konaklıyor. Normalde hep ördek görmüştüm. Bunları ilk kez gördüm bugün dolaşırken.
Dört tane yaşlı teyze kano kullanıyor. Arkamda görmüş olduğunuz şu köprünün ismi Eisenstein Köprüsü. Buranın en meşhur, en ünlü köprüsü burası. Frankfurt'un ilk demir köprüsü. Bu köprü 2. Dünya Savaşı'nda Alman savunma kuvvetlerinin geri çekilmesi sırasında imha edildi. Kendileri imha etmiş. Amerikalılar tarafından restore edilmiş. Bu köprünün üzerindeki demir korkuluklarda çok fazla kilitler var, bu asma kilitler. Sevgililer isimlerini yazıp anahtarını suya atıyorlar. Yaklaşık 2-3 ton ağırlığında asma kilit olduğu söyleniyor. 2008 yılından beri bu aktivite ya da bu işlem yapılıyormuş. Şimdi köprüye doğru gidelim. Köprünün üstünden de çekimler yapalım. Köprü gün batımı sırasında çok kalabalık oluyor. Gün batımı sırasında birçok fotoğrafçı, kameraman, vlogger, youtuber herkes gelip gün batımını kaydetmeye çalışıyor. Yapabilirsem ben de size göstereceğim. Hadi şimdi oraya doğru gidelim. Şu an Eisenstein Köprüsü girişindeyim. Köprüden karşıya Römerberg Meydanı'na doğru geçiyorum. Hemen sol tarafta meşhur gökdelenleri görüyoruz. Sağ tarafta ise eski Frankfurt Katedrali sağ tarafta. Oranın da içine girmeyi planlıyorum. Sanırım bir tur teknesi. Şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Demir korkuluklar üzerinde çok sayıda asma kilit var. Herkes sevgilileriyle ismini yazmış, buraya asmış. Sonra da anahtarlarını suyun içine atmışlar. Yani gelenek öyleymiş. Cumartesi gününe göre çok kalabalık değil. Akşam daha kalabalık oluyor. Ne kadar çok kilit, asma kilit var. Bu asma kilit olayı 2008 yılında başlamış. Yani 3 ton kadar ağırlık yaptığı söyleniyor. Şimdi bu köprüden inip şu sağ tarafa doğru gittiğimizde Römerberg Meydanı'na ulaşacağız. Oraya Frankfurt'un kalbi deniliyor. Şimdi oraya doğru devam edelim. Orada tekrardan görüşürüz. Evet, Römerberg Meydanı'ndayız. Frankfurt'un 800 yıllık kalbi olan Römerberg tam anlamıyla bir açık hava müzesi gibi. Bu renkli ahşap binalar Orta Çağ'dan kalma gibi görünse de 1980-86 yılları arasında restore edilmiş. Çünkü 2. Dünya Savaşı'nda %80'i hasar görmüş. Ancak Orta Çağ'daki planlara sadık kalıp birebir aynısını yapmışlar. Her renkli binanın farklı bir özelliği varmış. Örneğin kırmızı zenginliği, mavi sadakati, yeşil umudu, sarı mutluluğu temsil edermiş. Şu an buralar kafe olarak kullanılıyor. İçine girme şansımız yok. Kafe, dükkan tarzı. Sol tarafta Adalet Çeşmesi'ni görüyoruz. Burası İmparator taç giyme törenlerinde bu Adalet Çeşmesi'nden şarap akarmış. Halk günlerce ücretsiz şarap içermiş. Şu karşıdaki bina Römer binası, belediye binası. 1405'ten beri aktif olarak belediye binası olarak kullanılıyor. İçeride İmparator Salonu isimli bir salon var. Duvarlarda 52 imparatorun portresi asılı. Yani Roma imparatorları bir dönem burada seçilirmiş. 3 dakika mesafede bir katedral var. Orada seçimler yapılırmış. Seçimler sonrasında buradan, bu çeşmeden şarap akarmış. Buraya kışın, yani Noel zamanında Noel pazarı kuruluyor. Almanya'nın en büyük Noel pazarlarından biri. Yaklaşık 3 milyon kişi ziyaret ediyormuş. Evet, Römerberg'in hikayesi kısaca bu şekilde. Bu insanların kim olduğunu bilmiyorum. Kişisel bir şey mi yoksa belediye ile alakalı bir etkinlik mi bilmiyorum. Ha. Evet, gelin damat.
bir tören değilmiş. Aile kendi arasında bir kutlama yapıyor. Yeni evlenen bir çiftin düğün merasimi gibi bir etkinliği. Evet, böyle bir şeyde denk geldik. Şimdi katedrale doğru gidelim. Friedrich Tolstoy adına yapılmış bir anıt. ...1891'de yapılmış. 28 Mart 1891. Kendisi de 21 Kasım 1816'da doğmuş. Yazan bilgilere göre. Burası Altın Terazi isimli bir bina. Hemen önünde bir müzisyen keman çalıyor. Binanın ismi Altın Terazi'ymiş. Hoş bir mimarisi var. Hemen yanında da katedral binası. Keman çalan arkadaş tanıdık bir müzik çaldığı için geri döndüm. Ezel'in müziğini çalıyor. Ya da Ezel bir yerden almış, bilmiyorum. Evet, şu an karşıda Frankfurt Katedrali'ni görüyorsunuz. Buranın resmi adı İmparator Katedrali Aziz Bartolomeos. Kırmızı kum taşından yapılmış 95 metre yüksekliğindeki gotik kulesiyle Frankfurt'un simgesi haline gelmiş. Bu katedral tam 264 yılda inşa edildi. 1250'de başlayıp 1514 yılında bitirilmiş. 13 nesil bu inşaatı görmüş. Yani gotik mimari o zamanın uzay teknolojisi gibi bir şeymiş. Sivri kemerler, yüksek tavanlar, büyük pencereler. Amaç Tanrı'ya, yani onların adına söylüyorum, Tanrı'ya yaklaşmak olduğu için olabildiğince yüksek ve ışıklı binalar yapmışlar, katedraller yapmışlar. Şimdi bu katedralin asıl ünü Roma İmparatorluğu'nun seçim kilisesi olmasından geliyor. 1356'dan itibaren 7 seçmen prens burada toplanıp yeni imparatoru seçermiş. Seçim törenlerinde kilise çanları çalarken Avrupa'nın geleceği de burada şekillenmiş o zamanlar. 10 Roma İmparatoru burada seçilmiş.
Frankfurt Katedrali'nin içine giriyoruz. Burada Dom Müzesi var. Giriş 4 euroymuş. Hemen girişte şurada kutsal su var. Burada da 2. Dünya Savaşı sırasında Frankfurt'un gördüğü hasarı gösteren bir fotoğraf var. Maalesef bu noktadan sonra sadece bu kadar çekim yapılmasına izin veriliyor. Katedralin içine girilip gezilmesine müsaade edilmiyor. Senin kulesinin arka tarafında kule turunun gişesi var. Giriş ücreti 3 euro diyor. Şuradan içeri giriliyor. Kule için 3 euroya biletimizi aldık. Şimdi kulenin içine bir girelim. Çok dar. Yukarıdan birisi gelirse. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz. Çok dar bir koridor var. Çok dar kule merdivenleri. 2 kişi yan yana geçer ve bir inerken çok zorlandım. Yani koridoru göstereyim. Şu kadar darlıkta bir koridordan çıkıp iniyor insanlar. Tepedeki koridorun da genişliği bu şekilde. Bu sıra biraz daha sakin. Yüksekliği gayet korkutucu ama o zamanın şartlarıyla düşündüğümüzde 600 yıl öncesi şu tepedeki ince motifleri, desenleri nasıl yapmışlar? Gerçekten çok ilginç. Yani buraya çıkarken bile zorlandım ama insanlar o zamanki teknolojiyle bu şekilde yüksek bir kule ve ince işçilik yapmışlar. Kuleden aşağı inebildim. Yani çok yorucuydu, baş döndürücüydü. Çok dar bir koridoru var. Manzara güzel ama kalp rahatsızlığı olanlara, obez olanlara önermem çünkü 2 kişi böyle karşılaşırsa eğer inen çıkan kişi göbek göbeğe birbirlerine sürtünüyorlar. Ve inerken çok başım döndü. Yani 328 basamaktan oluşuyormuş. Şimdi bu kadar tarihi bilgilendirme ve geziden sonra biraz da
karnımızı doyurmaya, yemek yemeye güzel bir yer bulalım. Yemek yemek için güzel bir yer bulalım. Evet, öğle yemeğini şu karşıda gördüğünüz mangal eti yanan yerde yedim. Bir Adana kebap, bir porsiyon Adana kebap, yanına da bir açık ayran bardakla içtim. Toplamda 21,50 euro tuttu. Tabii bir Adanalı olarak Adana'da yediğim kebapların yanına yaklaşamaz ama Almanya standartlarına göre iyi sayılır diyebilirim. Şimdi devam edelim. Evet, bu caddede Frankfurt'un en kalabalık biri. Yani hem eski Altstadt hem de burası oldukça kalabalık. Yol üzerinde her türlü mutfaktan yemek bulabiliriz. Çin mutfağı, Japon mutfağı, Uzak Doğu mutfağı, Tay mutfağı ve Türk mutfağına ait restoranlar var. Böyle daha çok büfe tarzında restoran olanlar da var. Şimdi buraya kadar gelmişken biraz aşağıda bir alışveriş merkezi var. Zeil, Almancası Sahil alışveriş merkezi. Oraya gidelim. Hep tarihi yerleri gösterdik. Biraz da modern ya da günümüzde inşa edilmiş yerleri gösterelim. Burası bir AVM, ismi My Sahil AVM. En üst katındayım. Yemek katı. Şuradaki sıra sanırım bir etkinlik için bekliyorlar şu alanda. Ne olduğunu bilmiyorum. 6 katlı bir AVM'nin en üst katındayım. Şöyle çatısı üçgen şeklinde camlardan yapılmış. Bir şey bekliyorlar. Burada bir sinema için ya da şu alanda bir etkinlik olacak muhtemelen ama sıranın arkası görünmüyor. Şimdi bir kıyaslama yapacak olursak Türkiye'deki AVM'lerle Almanya AVM fakiri diyebilirim. Güzel olan ya da büyük olan AVM'ler böyle hınç dolu. Çoğu küçük zaten AVM'lerin Türkiye'deki kadar ulaşabileceğiniz etkinlik veya mağaza sayısı da kısıtlı. Daha çok yemek ağırlıklı ve elektronik mağaza. Aşağıda Saturn var. Şöyle aşağıyı göstereyim. 6 katlı bir yer ya da 5 katlı emin değilim. Ve gayet de kalabalık. Havada çok sıcak. İyi soğutamıyorlar burayı. Burada bile terliyor insan. Yani şunu net söyleyebilirim, AVM konusunda Türkiye'nin yanına yaklaşamaz Almanya. Yani küçük bir şehir de değil burası. Daha farklı şehirlerde de bulundum. Orada da aynı durum yani. AVM konusunda sıkıntılı. Şimdi Main Tower'a gidiyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz sıra Main Tower'a, seyir tepesine çıkmak için bekleyen insanların sırası. İçeride de bir bu kadar insan var. Her bir grup 10 dakika kalsa burada. Nereden baksanız belki 2 saat sıra beklemek zorunda kalacaktım. O yüzden vazgeçtim. Yani hafta sonu değil de hafta içi daha sakin bir günde gelinebilir. Gün batımına yakın tabii daha kalabalık oluyor. O yüzden gelecekseniz hafta içi bir gün ya akşam saatinde ya da daha sabah erken öğleden önceki saatlerde gelseniz daha iyi olur. Yani bu sırayı bekleyemem, imkanı yok. Yani içeride de bu kadar insan var. Şu Main Tower'a çıkmak için bekleyen bir sürü insan var. Şimdi göstereyim. Evet. Ve maalesef bekleyemeyeceğim. Artık bir dahaki sefere.
Bu gördüğünüz yer Frankfurt'un ünlü kapalı pazarı Kleinmarkthalle. Burası ilk olarak 1954 yılında açılmış ve o günden beri bu şehrin önemli bir alışveriş noktası olmuş. İçeride taze ürünler, farklı lezzetler, şarküteri ve dünya mutfağından birçok şey bulabilirsiniz. Ben de internetteki öneriler üzerine uğradım ama çok da böyle mutlaka görün diyemem. Eğer zamanınız varsa uğramak keyifli olabilir. Yoksa atlanabilecek bir yer. Burası sadece alışveriş için değil, aynı zamanda gördüğünüz gibi sosyalleşmek için de insanlar bir araya geliyor. Burada küçük şarap barları var ve Frankfurtlular iş çıkışı ya da hafta sonu arkadaşlarıyla ayakta şarap içmek için yürüyor. Bu da pazarın kendine has keyifli bir geleneği haline gelmiş. Gün batımına daha vakit var. Şimdi tekrar bir meydana doğru gidelim. Oraya giderken yol üstünde ilginç bir şey görürsem tekrar onu size gösteririm. Meydana gittiğimizde de daha detaylı çekimler için belki kilisenin içerisine ve imparator salonuna girerim. Orayı da gösterdikten sonra artık gün batımına doğru nehir kenarına giderim. Was ist Krieg? Haben wir vergessen, wie vermessen, einfach vergessen. Was ist Krieg? Haben wir vergessen, wie vermessen, einfach vergessen. Şu anda size ön tarafını gösterdiğim Römer binası, belediye binasının arka tarafında, iç avlusundayım. Burası otopark alanı. Normalde şu an hafta sonu olduğu için boş görünüyor. Şöyle göstereyim detayları. Konkret möchte die Landesregierung die Hochschulen bei den Überprüfungen der Zivilklausel unterstützen. Interessant ist aber, dass das Problem Şu karşı tarafta da Think Eylem tarzı bir şey var. Merak etmiyorum, gitmedim oraya. Şimdi hemen buranın çıkışında şurada Ratskelleri görüyorsunuz. Burası belediyenin deposu imiş eskiden. Depo binasıymış. Şimdi günümüzde restoran olarak kullanılıyormuş. Evet.
Böyle kamerayı çevireyim. CSM Ratskeller. Eski depo, yeni, yani günümüzde de restoran olarak kullanılıyor. Hemen bu Ratskeller'in karşısında da bir tane kilise var. Burası 1848-1849 yıllarında parlamento olarak, geçici parlamento olarak kullanılmış. Şu tabelada yazan bilgiye göre. Burası kiliseden ziyade bir parlamento salonu gibi görünüyor. Burası giriş katı değildi, üst kattı. Çünkü ne olduğunu tam anlamamıştım. Şimdi giriş katını da gösterip buradan çıkalım. Ve ortaya bir duvar yapılmış. Duvarın üstünde o zamanın sanırım parlamentosunu temsil eden resim mevcut. Etrafında şöyle bir tur atayım 360 derece. Paul Kirche, Paul Kilisesi, demokrasi anıtı. Neyse tam tur atmaya gerek yok. Bu kadarını görseniz yeterli bence. Tekrar Römerberg meydanındayım. Burada da birkaç detay gösterip yolumuza devam edelim. Önce eski Nikolay Kilisesi'nin içini kısaca bir göstereyim. Şimdi belediye binasının önündeyiz. Buradan da İmparator Salonu'na doğru gidelim. Şu an belediye binasının Römer'in iç kısmındayız. Başka bir avlusundayız. Şu an İmparator Salonu'nun girişindeyim. İnşallah açıkta size de onları gösterebilirim. Evet. Şu an İmparator Salonu'ndayım. 52 Roma İmparatorluğu'nun portresi var. 168 yılından başlıyor. İlk İmparator Grasse. Karl der Grasse 768-814. Burada gördüğünüz imparator portreleri Antik Roma'dan değil. Orta Çağ'da kurulmuş Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu döneminde. Antik Roma İmparatorluğu M.Ö. dönemden 476'ya kadar Roma merkezliydi. Kutsal Roma İmparatorluğu ise 800 yılında az önce gösterdiğim imparatorun taç giymesiyle başladığı Grosse'nin ve yaklaşık 1000 yıl boyunca Orta Avrupa'da hüküm sürdü. İsim benzerliğine rağmen bu iki imparatorluk tamamen farklı.
Günün sonuna doğru geliyoruz. Gün batımı yaklaşıyor. Şimdilik burada veda edelim. Gün batımı ve akşam çekimlerini de Part 2'de kaçırmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.